Manong Nemi, idi 1968, naggubat ti Vietnam. Kada dalintag idi dito yung Amerika, Manong Nemi, basta agtawanin iti 18. Kita sumreken iti armada. Iso manipod Manong Nemi, iti Dol Kennery, dito kami nga nagsina, Manong Nemi, kini Freddy. Tanapanag nagtraining Manong Nemi, when? Kalpasan, nga nagtraining ak idilibre ngayon pa iti gobyerno gabota kas lamay hilig ak Manong Nemi iti may panggap iti panagluto kanda dumapay panagyan iti restaurant ada din training ko Manong Nemi may panggap iti panagbalin nga agtrabaho iti restaurant sa anak na panagtraining Manong Nemi akas sa US Merchant Marine. Ngam saan nagawapan makigubat Manong Nemi sa Vietnam. Ngam di Manong Nemi aglugan na kiti barko dagiti cruise no kuma dita Pilipinas uno dito'y Pilipinas Manong Nemi ket seaman. Nga nagbalinak Manong Nemi nga US Merchant Marine. Tugtugot ko latamot dati gitarak Again kami Manong Nemi di panaka restaurant ti cruise. Manong Nemi, nagserbi ka dagiti pasahero, kang runan na unay Manong Nemi, dagiti turista, dagiti agtur, nga aglugan iti barko, no cruise, tapos na nagkastagat sumanglad ta, kaya dumadumang apaset ti logo. Ididamok naglugan Manong Nemi, agserbi ka sa US Merchant Marine. Maulawag. Niya, kung nagtilakam ko, katawan na di kakaduak. Young blood. You are young blood. Young blood kunada dito agdadamo Manong. Sa damadla ko na, maruam kanto. Ado di kitinap na panak Manong Nemi kabayatan nga may sak na US Merchant Marine. Agin enjoy ak trabaho Manong. Sabi ko na, siyempre, sa lang may sa dududua, iti nagkasakayak, nagluganak, cruise, unong barko. Nakadadano na, kita na dumaduma kapaset, ti Europe, o 5 cruises, iti Princess Norwegian, Royal Caribbean, may isa pa nga river cruise, Manong Nemi, ti Vienna, Austria, Prague, Germany, kan kasama din sa Budapest. Ado Manong Nemi, digitsan ko may naganang hanap na panak. Nasimang sangladan. Kando kasta nga sumangalad kami, iti Pierre, Manong Nemi, agad dumsaag kami na mamanagpaspas siya. Ado madigiti babae, Manong Nemi, nga mangsarabo ka na kami. Ada digiti mga ala ka digiti babae, siya. Dak nang alala, Manong, delikado ko na, makaalak di sakit. Nadanon ko ba Manong Nemi iti Asian Cruise mo naglugan na iti Asian Cruise iti Singapore, Hong Kong, Korea, Japan, Indonesia, Malaysia, Vietnam, Thailand. Kada iti simasaro na Manong Nemi nga panagsakay ko iti barko. Kada panagtrabaho. Inem nga bulan Manong Nemi iti muna kontrata. At siyempre kalbasan deta kontrata. Agad siya. Nagbakasyon ako ba data may iliwak mo iti kani tatang, kani Uncle Joe, kani kagayam ko. Idinaamuan ni Freddy Manong Nemi nga nagbakasyon ak. May napinasyari ito balay. Hey Fred! Kumusta? May isang US Merchant Marine. Mahilaglogan iti barko. Ado nga tatnap na panamon. Ado na. Ado nga damat na ramramanamon. Naramanan nga. Babaya. Saan nakakas kang ka, Freddy? Playboy ka. Kan mo sawan. Hangga pa nga. Ewan ganyan. Ada pa pananda. Pananda. Ada may sa karagit upat nga paspasyarek nga armor. Pilipina? Uy, Pilipina. Tuboy jay Lapas, Lawag City, jay Locos. Huh? Kasano pa na kami, Mom? Kinagbasa kami nga duwain. Eskwela, pa college, siyempre. Nursing students una. Ag-birthday. Siyempre. Tapos nilikas na very special akin ko na.
umatender ta, tagkanta ag gitarra ka. Ipakita ta, kinalaing ta. Ang ibagbagada nga kasingin ta. No ba saan ta agkarkarupa, agpadpada ta lakulot. Adot pagdiferensyahan ta, Freddy. Ano, playboy ka, dito ta siyak. Tagtagari, siyempre, serbit ka na gwapo, no? Mas nagdi babae. Yan talagang crush ko iso na. Talaga kahit ko eh. Sino? Najag birthday ito na bigat. Mabat na to, o tagasagat to eh. Ha? Saganam ta gitaram. Tagsagana kag practice ak man ti kanta. Ano nga man hilig mo kanta? Siyempre, my favorite singer, Engelbert. Sample mga rod. Sample. Practice ta. Gitara. Nagkanta ka. Ano't kahit mo kantahin? Hindi, bahala. Wise men say, love me with all of your heart. Oh, talagang Gilbert Lata niya. Napanggam nga rod manong na may patentara iti birthday nga namuak nga nagan nagat Minda. Napintas ni Minda manon nemi. Madaman ti birthday party manon nemi siyempre niya amunak ni Freddy kang kuana. Hi, happy birthday Minda. My friend, meet my friend. Disahag na ti barko. May isang US merchant marine. Sa kaya. Ni Jessie, ni Minda, my girlfriend. Hoy, anong girlfriend? May sagada giti girlfriend na. Mata, ang kapis yung bata, Freddy, kan sangkot ng sumbata ni Tiwen. Pamok matikiwa. And thank you, ate, may kayo. Dagayang gitarra. Amok basit di gitarra. Ang buso na nga basit. Nalaing ang gitarra ko ng mga jakmat unay, amok kanta ko ng gabuta, jakmat amok na gitarra, nalaing ang kumanta, among paborito ni Minda dati, iboses ko ang kanta eh. Alam nga ron, sige. Agkanta ka, aggitarra ka, Jessie, agkanta ka mo, Freddy, tapno ano da nga, mang paragsak, diba nag-birthday ko? Manong nemi kamayata ng akang kanta ni Freddy, boy-boyaan na kami ni Minda. Yung kaslasaan nga ni Freddy, dikit-kitain na. No, dikit na di pa nag-gitarra. No, manang kita, matiso na manong nemi. Umisam agmat. Naday din na isang sangayan nga mariknak manong nemi kiniminda. Dito lang nung karibal ka mga gayem, na ibagbagada nga twins. Ang kaduan ng sabat nga nagagayem ka kakaribal. Nangunak tinakam ko manong nemi. Aging ka manong nemi nga gapot amok nga ni Freddy kat talaga nga saan nga mapmapnag kiti may sa dududo. Diya ka mo? Napangkupin na siya na minsan manunemi ni Minda. Uy, Jessie, kahit ka lang balagan. Agananad ka ni Freddy. Tsapay. Apay pagbagawang ganda natak. Malaksit ka. Adupin sabsabali ka mabahay arman na. Uri sa mo ibagaleta, Jessie. Amo. Ana, nagsubliak man hindi barko. Uri kat amok man dito complete na yung mukid address mo. Padaanan to digiti postcard ko. Nga ipawid ko keng ka. Bisan ko keng ka. Katagyaman ng ano kasta. Thank you in advance. Manumanin nga bulan. Another 6 months. Ket, pakamo nagtuain doon na sumanglad ka manin. Ngagdasaag, iti ba ang barko? O di pakamutayin nga, si kanto tumay sabat kanya. Ken, adon to digitis pasarabok ken ka. Really? When? Tapay mat. Tapay nga pauwitan nak, unisanda, iti postcard. Jakayat, ngamat nagtirignam kini Freddy. Baka pagsangitan na kanto lang. Kasi lapat pataksin di kayo mo, saan ko ba't pataksin ni Suna? Bagbagalan tipod no. Diyak kayat nga masaktan ka. Diyak kayat nga agsangit ka. Tapay?
Ibaga ka di belaeng. Baka agpadpada tarik nam kendrik na. Uy, urahay man pa nagsublik. 6 months, another 6 months di kontratak. Padaanam dagitisan ko keng ka nga postcard. Manong nemi nagbalin ni Minda amay sa kadagitiya, mangmangtad kanyak tikira dragsak ken pigsak iti trabaho. Iti restaurant manong nemi iti barko. Wen, manayan manong nemi nakasta nga sumanglad kami, dagos nga gumata nga kiti postcard, kalpasan na suratak, iparipirip ko keng kuwan at ikinapatig na ti pusok sa kuisan. Kasta lang ti obra ek manong nemi nakastang sumanglad kami kadagiti Piero. Sa balim ti obra manong nemi di kakaduwak. Gabuta talaga nga agsapul da kadagiti babae. Babae man ti sapulek hanggang ni Minda. Umanayin nga ragsak ko no may pauitak, no may sandak, may busonak manong nemi ti postcard. Di naman amo ti pangsubalitan na kanya kata sa awmat ti masnop nga ayan ko no kuwa. Kanamuklatan manong nemi na siyak ti balaglagit na. Kadagiti surat ko manong nemi, dedikasyon ko, kadagiti postcard nakalawlawagin nga talaga nga ibat-batad ko sa jay nga awan ti kapatgan iti pusok no san ni suna. Kaya nagbakasyon ako manong nemi na naggraduar met idin ni Minda iti 2 years course na nga nursing kadagtap trabaho iti ospital. Imbaga keng kwa naman manong nemi nga rumanak sa baten iti Pierre kat siyempre iti adda isunan na kinarakop kami. I love you. I love you more. Jessie. Sarabok di gito'y, nakadado. Awan sa bali pinanunod ko nga katangan nga pasarabo. No, saan nga para kang gamin. Para nga rin tatang mo. Hindi na duma pa nga kakabagyam. Basta para kang kati amin. Gabot na si kati amin ko. Nagkasawatan. Sige, Jessie ha. O ituloy mo pa ilang ito adopet kontrata. Mano pa nga tawan? Awan patinggana. No, kayat ko. No, danto lagi talo nga tawon ko nakas US Merchant Marine. Baliwag tunti. Trabaho. Yan, agurnong tamay nga rin. Kalpasan na. Agkasartan to. Manong nemi di mamuan dagiti parents manong nemi ni Minda nga eda idin panggap mi nga gasawa. Kalpasan nga nakaurnungak metisuna. Dita kayat idi manong nemi kapot na namwanda nga produktuak di makumkuna nga broken family. Pagkatanong, agpeso na katanong dito sa Hawaii. Kung nada manong nemi. Kano? Hangim, produkto iti broken family. Ngamin manong nemi ti ama ni Minda ket may nga pastor. Wen, nangipasda iti Filipino United Church of Christ dito Hawaii, protestante manong nemi. Ket siyempre, didakkano kayat kabot na produkto iti broken family. E dito ti ama na manong nemi ket may nga pastor. Pastor Pablo Amudo manong nemi. Amudo. Natubo iti Lapas, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Ngem ka po, iti kinapudno ni Minda manong nemi laban na't panagayat na kanya. Isungawan na ramidan manong nemi, dagiti naganak ken kuana, kay produkto akman manong nemi, iti broken family. Ngam tinapatig na singpeta, kanipatpatig ko na isuna.
Nga itidede nga gundahoy manong nemi na ipalagip man ng kanyak. Tinuulpit nga inak. May palpalagip latta kanyak. Katrumtab ti sugat iti kaungak. Gabota saan nga mariklikan nga dagurak iti inak. Nagkalay sa akam nga road manong nemi kiniminda iti January 22, 1971. Kahit babayan ti panagururnong mi manong nemi, siyempre, nakiparakdar kami di pugod mi nga balay. Nagsarda nga kidin manong nemi nga, siyempre, iti barko mo naglugan ti barko. Na kimatan kami manong nemi iti talong limusin. Nga dagita nga limusin manong nemi kata pagluganan dagiti turista. Nga umayag turista dito'y agturist dito'y Hawaii. Manong nemi nga ipasyar mi ida. Dagiti adda mabalin na, adda pa dagiti artista, manong nemi dito Pilipinas, nga iluglugan mi, pasahero mi, nga ipasyar mi. Adda pa dagiti politiko, manong nemi nga umay dito'y Hawaii. Kat siyempre, damag ko kini Rodel manong nemi nga simrik at talaga niti politiko. Adamatan pamilya na. Manong nemi daninong kinininang suling kinikamagas kong halita. Iso diti may sayri manong nemi nga saan kumalipatan ipawpawitan. Natultulungak ida manong nemi ta adda adu digiti ka anak manong nemi nininang suling. Kinadadadong pa manong nemi nga kabagyan mi nga nasinghed ijay Tarlac. Saan kumalipatan ida. Nadaan kami ti duwa nga anak kiniminda manong nemi duwa nga lalaki. Da J iti una ken ti may kadua ket ni JJ manong nemi. At dati kiti kundawi manong nemi nga madlaw ni minda nga asawa nga noong ti pampanunutin. Sweetheart, naman ti pampanunutin. Tiningkusyo ta nga limusin, akong problema. Adumat mananayon ang turnong ta para ti masagbayan di kita anak ta. Nung mabalin ko, bakit manayon ang pwede business ta? Di, madamat ten balay ta dito'y way paho, napintas, nga karubat da merto, kining upeng. Kaya mangipatakdar ti, kahit ko ti, mangipatakdar ti, ang bali nga pagkasaraan ni Jay Las Vegas. Ang makit, ato tagsapul ka na kita'y kasadyay, transient sadyay. Di kita mapan iti Las Vegas, mapan makisugal ka, nagboy at boxing. Ito na, kaya taman. Hindi naman kakadi mailiw. Jay Pilipinas. Di mo ka di malaglagip ti inam? Mabaling ka di nga sa mong ipalagip. Oresan ko ipalagip, kitso malaglagip mo. Di kita kakabagyan ni mother mo, di kita kakabagyan ni mother side. Di kita pagbagami din ang pindas ti biyag na. Nagkrikat dan. At dadag di makakawat ko ha, pakamuda, numabaling ka tulungak kanuida. Amuda ka itang nabigbigan ka kaanakan daw, ano kabagyan da. Idinto idi, adda kang agrigrikat sa Pilipinas, sanda kang amo nga bigbigan na kamaganda. Kastahan talaga ti tao. No adda amuda na pakiranodan da. Uri sanda nga kabagyan, bagada nga kabagyan. Kahit magbakasyon da. Tatalain. At agbasbasan pala nagdanak ta. Dito ta. After how many years? So pala pa nagbakasyon mo. Pagtarusan ta. Ijay Lapas, Lawag City, Los Norte, wano ijay Tarlac. Ijay Tarlac Anyata mo, baka no masumbatan ton ti saludsod mo, iti bagim. Nanya. Siyempre malaglagip mo ni nanang mo, hamo pipulos na kitkita. Asin nagkunaking ka malaglagip ko. Sweetheart, am-am mo kalauna yan. Nadagsan ti baruko mo, di ba?
Sabi ko man nagsin. Gaputad na imulang ang kura dita. Di mo nga takaya, amo ka di kayat nga kumustahin. Maayatan di ka sasaad, tinangipas nga iken ka. Namampay, pinanawan na kayo di siyempre lang ang bulan mo. Sudahat, agsagana ta sa timang kapon namin. Ang gumatag ti plane ticket ta, schedule ti flight ta. Indag bakasyon sa Pilipinas, ijitarla. Kasta nga ron tinapasamak manong name jak kumakayat ng ti asawak tinangakalikagom ti amin. Nagpakadak nga ron kanitatang kasama tang kinangakal Joe, agrama matan siyempre di duwang anak mi, ngawan sa baling aramidan da no di agabasa kapag bit kam lang sa Pilipinas ko na. Nagbakasyon kam nga ron manong. Mabayan ti pa ng tulong ko kada ninong kinininang manon nemi napatakkel na ti balayda kat sadya kami nga nagtaros. Ay, kumusta na ito? Anak edi nga pinasumusok. Apo Hawaiano, Apo Hawaiana. Ninang, kumusta na ka kabagis ko? Ay, nagtatrabaho kitagyawang kami ken ka. Tababain ken ka kita nakaredwar. Kanada pa may isa nga siman nga tinulungan. Anak mi nga tinulungan. Dagiti kakabagyam iti mother side. Saan ka di nga tumudawat kang katitulong? Siguro. Ano nga siguro? Adangin saan ko ikaskaso ida? Jessie, ikatem kumantan yaman ng kuray ti barukong mo. Tap na malaganan ti riknam. No lagad di amudan ti agpakawan, kan kastamatan nga amuda ka nga bigbigan. Apay kindi nga saan? Isumat ti bagbagag kang kuhana. Nana, ninang ko na kuma. Insong batmat manong nemi ti asawa. Adda duwa nga aldaw min manong nemi, idita adagap apo. Ti asawak iti niya, napan na nang kita. Hindi masadag ka dyan. Bakit? Aglako ka no ti ulas. Namagan na ito ti ayan na kita balikbayan na si magpetuwang ko na mo. Basta ka. Kapag gumatang at ulas. Awan kasi dyan nga maghatang di Hawaii. Ta inabel ngay nga ulas. Ala, basta ka mo ron. Nakutong manong nemi nga bumbusag kaslada sakit na. Numanan na guyak. Doon samat sakit na bakit? Teka mo, kaslada TV na. Baka makaakar. Sa lutsudan mo, no, mano ta, gumatang nga tapno pumanaw eh. Si kakadin ni JC. Owen, isang na JC. JC Marquez. Nagbakasyon kami ti asawa, sumat ni Minda. Ape ka din, nana. Anat nagan nyo man? Remy? Remy? Pinasamit ko lang tinagan ko nga Romana. Romana Balonso. Apelyido ti asawak. Dedi asawak. May kadong asawak. Amay sa nga soldado. Isong emayag. Tapno pa rin tumangag. Iti sanguan ng anak. Inawagan na iti anak. Kayat yung asawa na. Na kahit ti Romana Marquez nga nagbali nga Balonso, dinamag ti asawak man.
JC, honey, dito hindi norora kang mundaway. Nga dito ti may isang rason tapno. Iso nga nagbakasyon ta dito eh. Papanawa mo dito nga bakit. JC, inalati na. Nakakaasi lang nga na agsangsangit nga nakaparintumang iti sangwanam. Ay nanasang kang parintumang. Dati laing ni aling apo Diyos ti mabalinta pagparintumangan. Kahit ko lang nga. May panagnak edi nalaos ka pa nagbabawik tinaramid ko iti anak ko. Kasi pagawaran na ka na. Makawanan na kumanak ko. Makawanan na. Manong namit siya ka mo. Tain inot nga limok ng tipusok iti day tagod daway. Kinapod no naman manong nami no malagip ko tirigrigat ko di ubing nga kagurak ti inak. Tabi na hibayan na. Ngayon, at damat pa set ti pusok manong nami nga kalikagumakmat nga makita itan ti inak nga tsak penakit-kita. Tadak pa lang si bibiyag kat siyempre mariknak tun ti arakop ti maysa nga inak at mabaling kumet nga rakupen. Pinatakder ko ni nanang manunemi kat naging narakop kami nga doon. Wala ka na. Wala. Papa nga naramin Diyo, na iturid Diyo. Tinangpala ko, iti may isa nga maladaga akas kanya. Hubing palangit iti panunod ko. Nga na iturid Diyo ang liniputan ni tatang, nasimurot kay di soldado. Sa dinungar itantayan ti soldado nga asawa yun. May kado nga asawa yun. Imbaga naman nung name nga taga-Albay, Bicol, ti soldado. Isang araw nga imayak dito'y lugar tayo anak ta. Barbarin ko nak nadumteng to ti gundaway nga bakasyon ka. Kada umayak at pakawan nga parintuman ka. 8 dagiti kakabsat mo. Opo, nga doon? 8 dagiti putot ti soldado nga simrutak. Rigat lat adda anak. Ken may sa... Ada sakit yun. Nakurang lang ang ti panagagas ko. Makaakar sa... Barbarin ko na. No patuktor na ka na. Sweetheart. Dito itanti, sungbat sa lutsud mo. Pangipanam, ti ipapay ni Apo Diyos nga subsobra nga blessings kadata. Nang, anak, paagasan kayo. Paagasan na kayo ti asawa. Kat mabalin kayo mat nga. Alain sa Diyaway. Tap na matulungan nyo dagiti anak nyo. Dagiti kahapsat ko. Kan matulungan tayo. Dagiti kakabagyan tayo. Nga di pulos ng bigbigan siya kini. Iramam mo kumamat na napakawanan dagiti kakabsat ko. Dagiti kasinsin mo. Urorayk la idi. Nga da kumamat umay mangibaga nga isunak at kabsat mo. Pwede agrigrigat ak, idubigak ba eh. No kasano ti panang talikod yung kanya, kastaman ti panang talikod, apahaan nga panang bigbig di kiti kapagyan nyo. Ala, sweetheart, ikatay mo tiguram. Yan tanga na pinakawan mo ni nanang mo. Kat balay kiti panagbakasyon ta. Amok nalaganin ti rignam. Awanin ti karkarga, empay nga kuray ti barukong mo. Kat babayan ti panang tulong kain ka. Saalang nga di kakabagyak di lapas. E di tulungan tan kangrunanan di kakabagyak kasapo ni tulong.
kaduanak, JC. Agamanak minda. Imbaglagi din to. Full support ka kaniya. Siya nga broken family ti pamilya. Nga iso dito sa nga pangayat ng dagiti parents mo. Lipatan na ito si Kawan. Malagi po manin. Manong nami kasta nga rod tinapasamak. Inalami nga agasawa ni nanang dito'y Hawaii. At syempre, nag-meet namanin kinitatan. Ngayong sanda nga nagsinubyanan no ang pinakawan ni tatang Isuna. Sanda nga nagden na. Manong nami, aging ka nga, dimteng ti sa balipay manong nami, apagteng nga kinalitingit mi. Iti ta pumusay manong nami ni tatang iti pa nakaatake na. Kung naklusahan nga garubos pa iti luwak. Iman niya nga rod. Nataingan mo ni tatang, adumat nga rigrigat na. Tatang, nandag lang kayo una niya ma. Ta itilikudan, ti panang-panaw ka data ni nanang. Kag nagbaling ka nga natibkir, nga nakasarangat ka nagitirikat kan panubok ti biyag tao. Da kayo tatang, at daidi nga mangpatpatibkir ti pakinakim ko tapno lumaban tangag padpada. Ala, agin inanakan. Kat syempre, adumatan na kita natultulungan mo, natultulungan ta. Napadasan tamat na nagnamay nga nakadanon dito yung Hawaii, tatang. Tang, hindi na kayo tupulos manipatan. Siya, ti asawak, naging apo ko yun. Naging kakabagyan tayo. Naging natultulungan yun. Manong nemi, gabota siyempre, pimusay, ti amag, kada dagiti benepisyo, nga awaten, dagiti beneficiaries na. Ninanang manong nemi, tinailanad, nga legal, nga asawa na. Kat siyempre, iso, ti papanan, dagiti benepisyo, ken iso manong nemi, ti aga pension. Babay ni ti SSS dito yung Hawaii. Dito ko na pagyamanan nyo kinitatang nanan. Tasan na kayo nalipatan. Naman pinanawan nyo, insina nyo, da kayo pa lang tinlanad na beneficiaries na. Anak, nabimbit na sakit no, agsubliak man lang sa Pilipinas. Katun, mabalimad. Tapno masikaso yun, di kita anak yun, di kita apo ko yun. Oreta, panakalamit ti pension ko, nadulyar. No, dada desisyon nyo nang, di yung maanusan ti trabaho dito Hawaii, dapagat kayo maten, senior citizen kayo maten, di nagsubli ka di Pilipinas. Alawan anak, kan lumapad na pension ko, no, daw kam no kuha kan, no, da problema mi, saan ka kadamang liplipat hanapin ka ron, at dalagi din na, ay anda. Kapunta, nabindas ti biyag yo. Ay na, nagagasgasad ka anak ko. Nagasat, siyang ti bulan, siya nga bulang ang pinanawan nyo. Ala, malagip mo man yung tinapalabas. Manong nemi, tinamin sampahan nga panagbakasyon mi dito lugar mi. Kaluami, manong nemi, imun unang impawit mi, di kita kinarton, nga agas, kanda dumapay, para iti panang suportar mi, manunay mi, iti programa, ti best friend ko, nga nangisaksakit kanyak, idi manunay mi, idubing kami, nga ni Rodel, nga may salita nga mayor, manunay mi, nagmayor, iti panagbakasyon mi, isudagda mga mayor, manunay mi, iti iling Santa Ignacia. Tinitenteng kami, manong nemi, pinasarabon na kami, manong iti
ah, welcome party iti munisipyo. Siyempre, ano na kita makialamano kanya. Bumalik ba yan, na Jessie? Welcome and thank you kada kita nga itultulong mo kada kami dito ili tayo. Inarod sa bali nga pagpapanan ti tulong no saan nga dito ili nga nakainakak. Ay kita ang kadlahan ti biyagan niya. Tapay. Akit aglaklako kayo di ti pandesal, ti parbangon, sa ti bakasyon, mapangka ka terminal ti bus, aglako ti mani, candy, si karilyo, kanda tumapay, sa kagpadpadya. Ina nakadanong ka di Hawaii, kat nagpintas ti biyag mo di Hawaii. Kastala ti biyag. Apa Mayor? Ay, my friend, balikbayan, Jesse. Makitam. Diyos na ko na. Siyak to timang papintas iti da ito yung ili. Manipod konsihal, vice mayor, ita siya akong ti mayor. Kat kapata mayora, kat adadaman ang agkidawak yung katitulong mo, my friend, JC. Una, aging kati kabailan, siyempre, may kitikit mo tinagan mo kada kita pakaipas di kanta niya mga tulong mo. Tanong kas pagarigalan ta kahit mong tumat nagpolitiko, sublikat dito itag mayor kan tumat. Anen, mga nahin di kadag sa Hawaii, mayor. Mangrugin di parada. Sakba yung mga alda tayo. Ada plot mo. Plot? Parada kayo nga duwa ni Mrs. Parada da kayo. Resan natan may aman. Indran dami nga para kang kada ito nga aldaw, para kang kada itong aldaw, para ta kayo nga gasawa. As pasit ti panagyaman ti Santa Ignacia, iti ado nga tulong yun kada kami. Ada do pa nga tulong umay, kabayatan nga, siyak pelang ti mayor. Katuwa na, pagad nga sa. Basta nga rin tinapasamak manong nemi na iparada kami nga gasawa. Kada gini malapsan mi nga mumong tagsumbangan ng kalsada manong nemi agpalpalakpak da. Makikita da manong nemi ti placard ti naglukanan mi nga plu. Tinagan mi nga gasawa manong nemi. Nga mo damatan nga ato dagiti na idondonar mi manong nemi nga project. Kat kasla ko lamang mangig manong nemi ti ikis dagiti tattao agpalpalakpak agis-kikis. Malapsan mi. Kitam kadlang ti biyag ko nada. Dati ubing, agpadpadyak. Dati aglaklako ti pandesal. Dati aglaklako ti mani, popcorn, kada sigarilyo, candy, kada iti terminal ti bus. Dati ubing iti patpatil-tilan da. Dati ubing iti batbatuan da iti tisa, no, eraser. No, kasta agsugal ito nagtiklase na. Kitam kadlangin niya ti biyag. Ngarod. Bagata mo nang talyawan ti nagkapon na. Nabak nang ti pa nagpuspuso na. Uwain manong nemi kang kanayon na ngay palpalagip no ati asawak nagitinasken nga obligasyon mi dita Pilipinas. Nadagkid daw manong nemi para iti project, nadagkid daw iti tulong. Manong nemi talo nga anak dagiti kasinsin ko iti biyang ti ina. Iti mother's side manong nemi dagiti nakaipasnek nga nangilala ka dagiti tulong mi kadakuwada. Kapata may isa nga maestra, may isa accountant, kansiman, iti naggraduar kadagiti natulungan mi nga kaanakak nga anak dagiti kasinsin ko nga anak kasinsin ko nga anak nakakabsat diti tatang ay diti ninanang ko nakuha. Ninanang si Bibi Apela. Irinto tamay sa kabsat ko iti ina manon nemi iti naalami ditoy Hawaii nga iso ni Rod. Ni Rod manon nemi siyempre kapag tayo sumat tinapintas ti biyag na at tayo sumat tinaalami ditoy Hawaii. Tultulungan naman siyempre di kakabsat mi, di kaanakan mi, di apo ko, di nanay.
Si bibiyag pa lang ni nanang manunay iti tawanan nga 90 nagtutuloy pa lang ti pension na. Nagtutuloy matlata manunay mi. Dagiti iba't patulod ko iti ili na kay nakak akaskid daw da nga proyekto manunay mi. Talulaeng nga tawan ko akasbay sa nga US Merchant Marine kalpasan na manunay mi tegonakon. Nadaan kami iti talong lumusin nga pagluganan dagiti turista ang mamaknang kinadapay dagiti artista dagiti nangangato nga politiko. Ngayon gaan lang kumin manong nami dagita nga lumusin tempan min sa bali nga business ket nagretiro kami batan nga agpadpada manong nami kiniminda nagdamaita nga pension kami kapot nagretiro ka pension ka. Tuhan manong nami upat nga balay nga pagkasaraan ti pasdek mi ijay Las Vegas. Nga jamay sa nga balay manunay mi gali sa pagyanan digiti duwa nga anak mi nga da Jay kini JJ. Nga isuot mga asikaso manunay mi iti daytang negosyo mi. Ka nagbaybay and sell da pay. Diyan di mi ammo manunay mi kapot di damot pay agasawa dikat kahit nangasawan ang kampay nga nadaan ti apo. Ita lang nabiit manong nemi January 22, 2021. Isot pa nakaangay manong nemi ti may siya nadaklan nga parambak ta isot pa nakaangay ken pa nakaselebrar iti tadanon ti golden wedding anniversary mi kiniminda. 50th wedding anniversary mi iti January 22, 2021 ta January 22, 1971 iti kasar kami. 72 itan ditawen ko idinto ta 71 met ni mindang asawa. When pasaring kamat sumuknal manong nemi iti Filipino United Church of Christ nga isod ato ti pakalaglagay pamet manong nemi ni Minda pakalaglagay pami kini Minda kadi di amana nga pastor ni Pastor Pablo Amudo. Natuboy ti Lapas Lawag City. Pimusayan ket adapay kapilya manong nemi dita kadaratan Bakaray Ilocos Norte dita kadaratan United Church of Christ nasadyay ket adda na ipasdeg nga monumento dedi pastor kunana in memory of Pastor Pablo Amudo. Uwain manong nemi. Nagretiro kami kaniya Minda nga sawak dito'y balay, mapangkamangala ka na kita'y karaknen mi, nga natainganan nga saan na nakabaylan pa, manong nemi, naman pa'y 72, 71 ta sawak, napigsakan pa lang babay titulong niya po Diyos kat agbalbaling kami nga caregiver, manong nemi. Kahit nasawan, at naman lata sumsumbrek ka na kami, ti pension mi, ka nagtatrabaho kong pailaing, ka na business mi, manong nemi, nga dagita ti paggapgapuan pangalaan mi kadagiti itultulo mi kadagiti kasapulan nga tulong ijay lugar mi ijay lugar ti asawa ken ijay lugar ko ijay tarlak ken dagiti kasapulan ti proyekto kadagiti opisyales iti ili ken dagiti tultulungan mi ang napasnek interesado nga makapaggraduar manong nemi. Titumulong ang mga iburay iti blessings nga po kinapo Diyos naragsak manong nemi. Na narunan ulit nga tulong ket agtungpal iti nasyaan. Nakanami mga daw damat kinapo Diyos na kami nga gasawa nga sapi kuma. Tapanhayon pa iti biyag mi tap nagtultuloy iti panagserbi mi kinapo Diyos. Babayan ti tulong mi iti pata mi na tao. Dito nga ron ti pagkasalita, manong nemi kadagyaman aklaunay, ti anus mo nga nangisurat, kalpasan nga insalay second ka, ti asawak, kadagyaman aklaunay, iti anus mo nga nangibasa, ti ang pintas nga kapanangibasa. Sabi ko matadamat na ibatik nga andal, liwliwakan pagsaramingan ti bihag, kadagiti padak nga dimungeg. More power to your program, and God bless. To'y nga ron magyaman nga paghayam mo, Jesus, uno J.C. Marquez, tubo iti Santa Ignacia Tarlac, agdamay tagag nanaed iti Waipahu, Hawaii.
Thank you mat ka manong Jessie. Lakit gabot manong awag ta kanya kakit manong Nemi. Yan. Manong Jessie, thank you. Iting ka panagkasurat, panangiburay, kato pakasalitam. Kaya babayanti panangisalaysay kanyak ni Manang Minda. At sabi ko mata, agtultuloy iti salon atyo, tapos nagtultuloy iting kay panang tulong, kada kita kasapulan tulong, more power.